Билген улуу сулуу сайы муңка үгене бүгүннерге амма улуун алтан нейлигер муңка күнүгер кыралын улуханнын бары тагыстылар. Биге мата устар белок бит салгыр. Кахаттан халыгыттан көрөн саха жылы төрт кемгер арара. Алтынны сәтинне бүйха күхүнгү үскемден аттанара. Бу кемгер көл тоңор муңха сағаланар. Алтын жаны сәргеде муңхалаһын күнү сағаланарын бірағынни кереді кәдәхер. Ал күрдік нәхілегі түйет муңха саппыда сүрбеттен тақсасыл болбуд. Білген муңхалар көлөнеттен көлөнеға берілден бачаңа дері нәхілегі ағадан сетін кәлбіттер. Бұ чоколақ ден. Екес күмі жер жабыт. Білген маттан құрынақ тенгі барабыт. Әзе бәбіт қырғық бәлісті. Бейін чоқу келді. Оны қуанна антаны кәлер нәдері суғатағар өгі. Мухалы ақпыт, мұны білейін, үш мұқа түсті болсын, түйеп мұқалы ақпыт. Администрация, тұрақтыра, администрация, бензина, оны кеніне кеніне нәйін жоқ. Оны кеніне кеп, екі жағыстығы жемет, балық лақпытына балық береп, оны кеніне кеніне жағыстырыға түмәтен береді. Бүкін алтанлар Кыралын ұлғанның мұқа бару лөтігер көқті ақтып күтінділар. Мәнік балықта ақыл ола Бүгін жегеде балық келді. Тақылықта ақыл ола. Мен балықта ақыл дұпты. Қайта бола жепті баяны бәйті көдіре ола. Сосеттер бі дегендер бі таңын хатаға жермей бәхәм ең шөйді ұлбыттар. Жеті күрдік алтанлар бүгін әбелер күнді ләуіт көміс қатырықта ақтырынан өттік қаралынан елей тұтурданан тарғастылар. Тамай Смитанина, Михаил Мишанов, Сыға телевидениеті, Амма.